Chung bo baba ni wheelchair, post office ni, Dasda ni post office ni chung tuibi tong ou, tuktuk bai khe ye. Khe aini khe gori kta bai thanng mi nai di. Khe aini khorang sa change thanng nai ska de, kongrai sa mai tong mi. Le. Bodei sa nai le di. No sung ye malai no ang unboxing khe pho nai le di guys. No khe tini parcel la phai mi post office ni, Dasda ni. Khe bo bai, nai de. Sal pho hamya khe kho nai de. Kongrai se mai kho wa le, ham se hamya kho kongrai mai ma se. Abo tuktuk the ha, rijak la kho ye ma tui msa abo chini manoi bo. Tomi gori kta mai bo na koi. Tao khe, bo khe, ko, majama para nai tuisama. Adibasi se, Adibasi. Tao khe bo, bo ye chini tuktuk khe ja. Boron jora pai thara. Khe ai tuktuk tui phai khana. Khe chini tuktuk lan phai tong ou, khe apo. Khe aro ksa tong ha. Khe bo chini tuktuk lan phai tong ou. Kole. Bridge jora khe bini tuktuk ka phai ha, tao khe. Tao khe chini tuktuk ka phai ha, chini tuktuk bai khe tei ha. Oh! No souhphai ha. Oi, gate phung di. Bali ki jai ho. Tao khe unboxing khe tong ou. Kya hai bhai sahab? Wow. Kya baat hai. Naithoh ha. Chair bo bekhe chung skang kahai ram guys, tele de. Bagra la chu sima toko. Ang skang kahai ram he doira. Dongga de. He kaisa doira de ma klo ma. Khusi ma, khusi ma se.